Baengh orn nyei mienh muoz doic aac, hmuangx deix loh. Maiv lai nyanc naaiv, daaih naaiv biauv-nqaang gaeqv daaih lai-jaaix nzengc mingh zouv nyanc, muoz doic naaiv hmuangx. Mangc gaax lai-jaaix bun haaix wuov zuangx wuov. Ga'naaiv zorqv yie caux zuqc mienh muoz doic oc, baengh orn nyei oc. Mbuo maaih mbuoqc naaiv lai muoz doic. Mangc gaax nyanc gaax hingh fai mv hingh aqv naaiv. Naaiv wuov deix wuov gaax gorngv muoz deix wuov deix longx longx. Naaiv gaeqv duqv mbu'ziex zungh aqv. Norqc yaac mbiouh mbiouh mienh muoz doic. O, ni gaeqv nyanc naaiv gorngv muoz nyungc biouv naaiv. Ni jiex mbuo, jiex mbuo bung mbuo daaih gaeqv duqv lorqc. Mangc gaax norqc nzanc nzanc nor mienh muoz doic. Gaeqv ipv sui. Mienh muoz doic mbuo haaix dauh yiem ndau fatv naaiv oix nyanc aqv, mv maaih lai nor daaih gaeqv oc. Mv maaih camv lorqc, gaeqv donx baan gaeqv duqv cuotv nyanc lorqc naaiv. Aa yo yo yo. Domh juov yungz lo, ih dorh mbuo ganh daaih juov lo maaic hlo. Haaix zanc, haaix zanc cuotv mv bung yaac daaih haiz daaih juov njungx. Gaeqv naaiv gorngv muoz gaeqv daaih nzuonx nyanc nyei. Gaeqv daaih mbuo zepc daaih mangc gaax. Gaeqv lai-jaaix. Gox daaih gaeqv guangc nyei mv zeiz. Gaeqv duqv nyic faah ziepc kuaaiv norm duqv nyanc hingh loh, muoz doic naaiv duqv nyanc hingh. Ni gorngv muoz lai-feqv niaa. Lai-feqv, lai-feqv niaa. Ga'norqc ndau camv daaih ga'norqc. Daaih faaux daaih njiec nyei. Naaiv biauv-nqaang naaiv. Zungh hlauv. Nor naaiv maaih nyei mienh muoz doic. Maaih bom hlauv. Maaih i zungh fanh-ziu maaih zungh hnangv. Baav daaih juv naaic. Daaih cin ninh njungx aqv, mienh muoz doic, juv naaic daaih zuqc njungx oc. Mv deix naaiv ninh gaeqv nyei, mienh muoz doic. Norqc mbiouh mbiouh naaiv heuc. Norqc naaiv guaax naaiv. Namx nyei mienh muoz doic aac, hitv naaiv mba'hnoi aav lamh, aav lamh baengh zorng loh. Mingh nzemc zouv lai nyanc loh mienh muoz doic aac. Nzemc nyanc lai-jaaix loh. Naaiv nzaaux lai loh mienh muoz doic, gaeqv ziangx lai liuz nzaaux loh mangc gaax naaiv. Nzaaux daaih zouv nyanc, mv nongc wuom-jorm nzaaux, bungx deix norm douz aac. Nzaaux, nzaaux, nzaaux naaiv. Mienh muoz doic zoux wuom hnyouv ziangx liuz, mienh ndau ka'ndau yie gaeqv daaih, nzuonx daaih, nzuonx daaih duqv daaih zoux nyanc aqv. Naaiv haiz naaic gox ganh zeiv naaic mv gox naaic, naaic. Nyanc hingh mienh muoz doic, mbuo haaix dauh maaih, maiv nyanc naaiv daaih gaeqv donx baav maaih nyei lorqc. Maaih nyanc nyei lorqc, camv maiv oc. Yietc donx naaic maaih nyei. Ih muonz naaiv zoux nyungc ga'naaiv nyanc. Naaiv zoux wuov haaix nyungc, naaiv haaix nyungc maengx kaux, kaux biakv. กินข้าวเปียก ข้าวปุ้น. Naaiv maaih, naaiv maaih. Fov nyei muoz doic, naaiv zoux nyanc zoux hopv hmuangx loh. Mbenc nyanc mbenc hopv. Kaux biakv daaih naaiv muoz doic. Yie mbuo gan naaiv nor. Gan naaiv. Yie mbuo zoux nyanc. Ih jaax lungh ndiev naaiv yie mbuo nyanc hnyouv meih mbuo buatc meih muoz doic. Meih mbuo nyanc hnyouv ziux daaih maah, yie mbuo tengx mbuo mangc maah. Nyanc naaiv meih mbuo nyanc lorqc, mv baac mangc yie mbuo haih mangc nyei. Yie mbuo nyanc mv taux lorqc. Yie mbuo, mbuo nyei mbuo zuangx daaih mbuo mv mietv haaix nyungc nyungc. Nyungc mv mietv. Mbuo nyanc daaih jaax mbuo. that too. Like, let's say you're on your bed and you always, like, use your laptop, you watch movies, you know, you just have fun stuff. It'll tell your brain, like, oh, your bed is, like, the time for you to be awake. So, yeah, that, yeah. It's a double-edged sword, you know. And then when I'm on the bed, I look at my desk, I'm like, Zouv kaux biangh hnangv oc. Baeng dangx, baeng dangx. Gamh nziex caengx zouv. Maaih janx, maaih janx nyei daaih. Zouv. Yes, Mom, I was just saying that. Jewel, like, meat inside? Yeah, Alon loves those. Hello, Onggi. Njuov guei naaic. Njuov guei hnangv zaang hnangv maengx zouv naaic. That's what we ate when we were little. Nyanc nyanc caux njuov zong. Daaih caengx zouv daaih dangv nyanc. Mbu'ziex jauv, wuov norm aqv. Wuov norm zengv zouv. Kaux biangh nyei jauv naaiv, aav dangh daaih dapv naaiv mbuo dangh gaax, mbuo yie mbatc nor. Kaux biangh mv deix nor. Zorngv zueih nangh gaax benx kaux hnyouv hiuv. Mv deix naaiv dangh dapv ndiev caeng wuov mbuox aqv. Oix zuqc mingh dapv ndiev mienh muoz-doic. Zuoqc da'lov mienh muoz domh doic aac, lungh ndiev mienh muoz-doic aac. Yie maaih naaiv kaux biangh daaih jaaix jangx gaeqv wuov zorpc jienv. Maa jieqv kauv daaih nyanc lungh muangx hnaangx. Gorngv nyanc lungh muangx hnaangx yaac mv nyanc hnaangx lorqc, yie mbuo nyanc naaiv. Ga'naaiv naaiv mbuo mienh waac heuc nyei. Gorngv muoz mienh waac heuc nyei. Naaiv mbuo mienh waac heuc nyei. Aqv. Mienh daaih naaiv, yie mbuo maaih lai-jaaix. Ninh aengx gaeqv duqv deix wuov zorpc jienv lai-mbuov daaih nyanc lorz mienh muoz-doic nzunc naaiv. Da'lov mienh muoz-doic nyanc hnaangx loh. Mv nzang nziepv mv njang mv njoqc nyei mienh nyanc ga'naaiv lungh ndiev. Nyanc hnyouv yaac bun mbuo. Ziux hmei ov mv longc gorngv muoz. Ih siouc mv duqv zueih hmei camv aac. Ninh mbuo hietv hmei wuov, nongc hmei zin daaih wuov camv muoz. Ninh dauh dauh hnangv dauh dauh. Maaih deix gorngv ndaang, maaih deix gorngv nqemh zueiz. Hmei naaic congx ziex gorngv muoz yie siouc mv duqv hmei naaic. Da'lov nyanc lov muoz-doic daaih ceix mbuo nyanc oc. Ninh gauh biaqv. Huonh huonh nyanc duqv muonh. Lamh jin ninh mienh jorm yaac jorm. Zorqv sung daaih mangc zoux. Ninh mbuo deix wuov mv haih cuotv. Yie naaiv mienh beih hoz nyei mienh muoz-doic mangc naaiv. Nyanc lai naaiv, naaiv nyanc japv daaih nzuih. Mbuo naaic hnangv muoz-doic. Kuh nyei mienh muoz-doic. Kuh nyei jorm hnangv. Mueiz maah, mienh muoz-doic maah, gaax kungx kungx mueiz oc. Lamh jin ninh mingh laeh. Kuh lorqc. Mv deix naaiv nyei. Sui nyei mv daaih. Aa, jorm taux kuotv njien. Jorm. Kuv nyei mienh muoz-doic, lorz ndau zoux nyanc nzunc baav. Mv nyungc ga'naaiv gaengh mbuo zoux nyanc ziouc mbuo ziouc haiz maiv haih nyanc. Lauh nyanc nzunc baav naaiv ziouc haiz maaih ninh a'leiz nyei, mueiz doqc ndaauv nyei. Nyanc dangh beuv nyei wuov, mienh muoz-doic, naaiv leiz naaic. Sui-sui nor maiv yaauc nyei gorngv muoc. Yie mienh eix oc. Yie gorngv naaiv gorngv nyei buonc. Mv zeiz duqv nyanc muoz-doic. Aa, daaih nyanc lungh muangx hnaangx loh, mienh muoz-doic. Jorm nyei. ที่สุดเลย Nyanc beuv loh, muoz-doic, nyanc nzengc aqv, se jangv nyanc nzengc duqv nzormc hnangv. Zoux nzengc. Mangc gaax naaiv. Wuov dauh yaac nzengc gaengh nzengc. Nyie nzengc mbuo naaiv hnangv. A'jang gaeqv lai wuov, yie mbuo zorpc deix nyungc lai opv daaih. Maaih haaix naaiv. Kuv dingc mienh muoz-doic. Zungv haic. Nyanc gauh kouv aqv. Kuv hoc muoz-doic. Mv kuv mienh, butv baengc mienh hnangv baac. Ok, mienh muoz-doic, zungv maiv qaqv gorngv waac aqv, tov zuiz aqv. Zuqc dingh njiec mbuo naaiv. Mv nyanc hnyouv sie nyanc liuz zungv maiv gorngv zuqc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc. Ih muonz nyanc lungh hmuangx hnaangx nyei jauv nzengc njiec mbuo naaiv. Bun meih mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc, zatv like, zatv share, zatv subscribe nyei mienh, dauh dauh duqv fuqv, dauh dauh duqv baengh orn. Bieqc siang-hnyangx daaih bun mienh muoz-doic dauh dauh maaih siang njien-youh, siang orn-lorqc, naanc zingh youh nzauh, zaeqc zinh zaeqc zaangc gan loz-hnyangx jiex nzengc, mienh muoz-doic. Buangh mueiz dieh norm clip oc, norm clip buangh mbuo nzengc naaiv.